No con un cuchillo ni veneno, sino con la verdad que ella misma me regaló en su confesión pública. Esa que destrozó el pedestal en el que mi padre la había colocado desde que éramos niños. Mi padre exigió que pidiera perdón por dudar de ella, por acusarla en silencio de robarme la herencia que me correspondía. Pero esa disculpa forzada fue el detonante, en lugar de inclinarme. Me erguí y planeé cada paso de una venganza que lo consumiría todo, familia incluida. Y ahora, mientras su cuerpo yace inerte en la morgue de Sevilla, con moretones que parecen huellas de mi rabia contenida, me pregunto si el precio de la justicia no fue, al final, mi propia alma. El sol de Sevilla se filtraba a través de las persianas rotas de la casa familiar, un caserón viejo en el barrio de Triana, donde el olor a azahar y reo Guadalquivir se mezclaba con el hedor rancio de secretos enterrados. Yo era Javier, el hijo menor, el que siempre cargaba con las culpas por ser demasiado sensible, según mi padre. Él, don Antonio, un viudo empedernido que había construido su fortuna en el comercio de vinos de Jerez, nos crió a mí y a mi hermana Elena con mano de hierro y un favoritismo que dolía como una espina clavada en el pecho. Elena era la dorada, la que sonreía en las fotos familiares, la que estudiaba en la Universidad de Madrid mientras yo me mataba en la bodega familiar, sudando bajo el sol andaluz para que su futuro brillara. Todo empezó hace 10 años, en el verano del 2015, cuando el cáncer se llevó a mi madre en un suspiro. Aquella noche, mientras el teléfono sonaba con la noticia del hospital, Elena y yo nos abrazamos en el patio, prometiéndonos que seríamos el uno para el otro. Somos sangre, Javier, me dijo ella, con los ojos hinchados pero la voz firme. Papá nos necesita unidos. Yo le creí. Siempre le creí. Era la hermana mayor. 5 años de diferencia que la convertían en mi escudo, mi confidente. Pero la traición no llega con fanfarrias, se cuela como el humo de un cigarro mal apagado, asfixiándote antes de que noche el fuego. Los años siguientes fueron un torbellino de deudas y ambiciones. Papá, con su salud tambaleante, empezó a hablar de la herencia. La bodega Viñas del Sur era su legado, un imperio modesto pero sólido, con viñedos en las colinas de Ronda que producían el tinto que tanto amaba la alta sociedad sevillana. Todo para vosotros dos, nos decía en las cenas, pero sus ojos siempre se posaban en Elena, la abogada en ascenso, la que negociaba contratos con gracia felina. Yo, con mis manos callosas y mi título de enólogo autodidacta, era el ejecutor, no el heredero. No me importaba, el vino era mi pasión, mi terapia contra la ausencia materna. Hasta que encontré las cartas. Fue en el ático, un día de lluvia torrencial que convertía las calles de Sevilla en ríos de barro. Estaba buscando viejos documentos fiscales cuando di con un cajón cerrado a cal y canto. La llave estaba en el escritorio de papá, medio oculta bajo un calendario raído. Dentro, facturas falsificadas, transferencias bancarias a cuentas en las Islas Caimán, y cartas firmadas por Elena. Querido padre, el dinero para el fondo de inversión es seguro. Javier no entendería, él solo sabe de uvas y tierra. Mi corazón se detuvo. No era solo robo, era borrado. Ella había desviado fondos de la bodega durante años, unos 500.000 euros, para financiar su ascenso en un bufete de Madrid. Y papá lo sabía. O al menos, lo sospechaba, pero la protegía. La rabia me consumió esa noche. Me emborraché con nuestro mejor reserva, un 2008 que sabía a traición amarga. Al amanecer, confronté a papá en la cocina, con las cartas temblando en mi mano. Ella nos está destruyendo, grité. Él me miró con esos ojos de granito, los mismos que usaba para regatear con proveedores. Cállate, Javier. Elena es el futuro. Tú solo eres el que mantiene las cosas en pie.
Pídele perdón por dudar de ella. Mañana lo anunciamos en la misa familiar. ¿Perdón? Porque yo, la injusticia me ahogó. Pero cedí. No por él, sino por el miedo a perderlo todo, la casa, la bodega, mi identidad. Esa disculpa pública en la iglesia de Santa Ana fue el principio del fin. Delante de tíos, primos y empleados, me arrodillé ante Elena, murmurando palabras que me quemaban la lengua. Lo siento, hermana. Nunca debí cuestionarte. Ella sonrió, esa sonrisa de víbora disfrazada de ángel, y me abrazó. El público aplaudió. Papá asintió satisfecho. Pero en ese abrazo, juré por la memoria de mi madre que la haría pagar. No con violencia bruta, eso sería demasiado fácil, demasiado predecible, sino con una venganza meticulosa, que la despojara capa por capa de todo lo que amaba. Su reputación, su libertad, su cordura. Los meses siguientes fueron de planificación en las sombras. Dejé la bodega en piloto automático, fingiendo sumisión mientras tejía mi re. Contraté a un detective privado en Córdoba, un tipo discreto llamado Raúl, ex policía con deudas de juego que no hacía preguntas por 2.000 euros al mes. Encuéntrame todo, le dije. Amantes, deudas ocultas, mentiras. Elena volvió a Sevilla por temporadas, para apoyar a papá, pero yo sabía que era para vigilar su botín. La observaba desde la ventana del ático, cómo coqueteaba con inversores en las ferias del vino, cómo mentía a papá sobre sus éxitos en Madrid. Cada sonrisa suya era un clavo en mi ataúd emocional. Una noche, Raúl me trajo el primer fruto, fotos de Elena con un socio del bufete, un casado con 3 hijos, en un hotel de lujo en Marbella. No era solo infidelidad, era chantaje potencial. Úsalo con cuidado, me advirtió. Lo guardé, esperando el momento. Mientras, la bodega se hundía. Las deudas acumuladas por sus desvíos nos obligaban a vender viñedos. Papá culpaba al mercado, pero yo veía la verdad en sus ojos cansados. Javier, hijo, ¿por qué no luchas más?, me preguntaba. Le respondía con sonrisas falsas, ahorrando mi furia para el clímax. El primer golpe lo di sutilmente. Anónimamente, envié las fotos al marido del amante. Una carta simple: tu mujer no es la única que juega sucio. El escándalo estalló en Madrid: divorcio, demandas, y Elena perdió su puesto en el bufete. Voló a Sevilla hecha una furia, acusándome en privado. ¿Fuiste tú, Javier? ¿Eres un traidor?, reí por primera vez en meses. No, hermana. Solo el karma. Papá, al enterarse, me llamó al estudio. Esto la destruirá. ¿Qué has hecho? Negué todo, con lágrimas de cocodrilo. Solo quiero lo mejor para la familia. Él dudó. Por primera vez vi grietas en su armadura. Pero Elena no se rindió. Contraatacó con veneno, convenció a papá de que yo era inestable, un alcohólico resentido. Me despidió de la bodega, mi único refugio. Dormí en un hostal barato cerca del río, planeando el siguiente paso. La venganza no es un sprint, es un maratón de agonía lenta. Y yo estaba listo para correr hasta el final. La soledad de Sevilla por la noche es un amante cruel, te abraza con sus calles empedradas y te susurra mentiras en el viento del Guadalquivir. Instalado en ese hostal mugriento en el Macarena, con vistas a la catedral iluminada como un faro de hipocresía, pasé semanas diseccionando el alma de Elena. Raúl me alimentaba con datos, deudas de juego en casinos de Gibraltar, un aborto secreto en una clínica de Barcelona, y lo peor, un testamento falsificado que papá había firmado en su lecho de enfermo, dejando todo a ella por su dedicación. Mi dedicación no contaba, yo era el hijo invisible, el que regaba las vides mientras ella cosechaba los frutos. La ira se convirtió en mi combustible. No era solo dinero,
Era la traición al juramento junto al lecho de muerte de mamá. Cuidaos el uno al otro, había susurrado ella, con voz de papel rasgado. Elena lo había pisoteado por ambición. Decidí que su caída sería pública, como la mía. Empecé por las raíces, contacté a viejos proveedores en Jerez, aquellos a los que Elena había estafado con contratos inflados. Tengo pruebas, les dije. Únete a mí, y recuperamos lo nuestro. Formé una alianza silenciosa, un coro de voces marginadas listas para cantar. Papá empeoraba. El cáncer que se llevó a mamá ahora lo rondaba a él. Metástasis en los pulmones de tanto humo de puros. Lo visité en el Hospital Virgen del Rocío, fingiendo preocupación filial. Hijo, Elena dice que necesitas ayuda. Me soltó, con tubos en la nariz. ¿Ayuda para qué? Papá, ¿para aceptar que tu hija dorada nos arruinó? Él tosió, rojo de ira. Basta. Ella te perdonó, ahora tú a ella. Salí de allí con el estómago revuelto, pero con una idea, el testamento. Si lo invalidaba, todo cambiaría. Contraté a un abogado en Sevilla, una mujer dura llamada Carmen, especialista en fraudes familiares. Es falsificación clara, me confirmó tras revisar copias. Pero necesitamos testigos o confesión. La confesión. Esa palabra me obsesionaba. Planeé el anzuelo, una cena familiar en la casa, bajo pretexto de reconciliación. Invité a Elena, a tíos lejanos, incluso al notario que había firmado el documento. Por papá, le dije por teléfono. Ella aceptó, ansiosa por cerrar filas. La noche fue un baile de máscaras. La mesa del comedor, con su mantel bordado por mamá, estaba cargada de jamón ibérico y vino de la bodega agonizante. Elena llegó radiante, en un vestido rojo que gritaba victoria. Hermano, me alegra que hayas entrado en razón, me susurró, besando mi mejilla. Sonreí, sirviendo el vino. En su copa, un toque de sedante nada letal, solo lo suficiente para soltar la lengua, obtenido de un contacto en la farmacia negra de Triana. A mitad de la cena, cuando el notario mencionó herencias, Elena se tensó. El fármaco actuaba, sus ojos vidriosos, palabras atropelladas. Papá, el testamento. Lo hice por nosotros. Javier no lo merecía, él es débil. El silencio cayó como una guillotina. Papá, pálido en su silla de ruedas, balbuceó, ¿qué has dicho? Ella, en pánico, confesó todo, los desvíos, las mentiras, el aborto que ocultó para no ensuciar su imagen. Lágrimas corrían por su rostro, pero no de arrepentimiento, sino de rabia por haber sido expuesta. El caos estalló. Tíos gritaron. El notario tomó notas frenéticas. Papá sufrió un colapso. Ambulancia aullando en la noche sevillana. Yo me quedé atrás, sosteniendo a Elena mientras vomitaba verdades. Te odio, Javier. Siseo. Esto no termina aquí. La dejé ir, sabiendo que la semilla estaba plantada. Al día siguiente, el testamento fue anulado. La bodega volvió a mí, pero el precio, papá en coma, y Elena jurando venganza propia. Ella huyó a Madrid, pero yo no paré. Usé las confesiones grabadas, sí. Había micrófonos ocultos para filtrar extractos a la prensa local. Escándalo en familia vinatera, hija estafadora confiesa. Titulares en ABC Sevilla. Fotos borrosas de la cena. Su carrera se evaporó. Bufetes la rechazaron. Amantes la bloquearon. Volvió rota, suplicando a papá en el hospital. Él despertó lo justo para susurrar, fuera, hija. Has matado mi legado. La culpa me roía. ¿Era esto justicia o solo mi oscuridad reflejada? Noches en vela, caminando por el Alcázar, recordando juegos infantiles con Elena. Ella no era un monstruo puro, había sufrido. El aborto la había marcado, y papá la había mimado hasta la podredumbre.
Pero el perdón que exigió él me había roto. Ahora, ella pagaría el doble. El siguiente paso fue financiero. Con Carmen, demandamos por fraude. Elena contrató defensores caros. Pero yo tenía aliados, los proveedores, testigos de su codicia. En el juicio en la audiencia de Sevilla, la vi desmoronarse en el banquillo. Maquillaje corrido. Voz quebrada. Javier, por favor. Me imploró en el pasillo. Somos familia. Le susurré, la familia muere con la traición. Ganamos restitución total. Más daños. Ella vendió su piso en Madrid. Quedó en la ruina. Pero la venganza psicológica era mi obra maestra. Anónimamente, contacté a su terapeuta. Raúl había hackeado registros y planté dudas. Tu paciente miente sobre su pasado. Sesiones se volvieron pesadillas. Elena paranoica, acusando sombras. Una noche, me llamó ebria. Me estás destruyendo, ¿verdad? Admítelo. Colgué, con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Papá murió un mes después. En silencio, dejando una nota. Perdonadme por elegir mal. El funeral en la catedral fue un circo. Elena, vestida de negro, fingiendo duelo. Yo la ignoré, pero juré que su confesión pública no sería la última. La verdadera bomba vendría pronto. Sevilla en invierno es un velo de niebla que envuelve los pecados, haciendo que el Guadalquivir parezca un río de lágrimas congeladas. Con papá enterrado en el cementerio de San Fernando. La bodega era mía por derecho, pero la herencia era un yugo, deudas pendientes, empleados desmoralizados, y el fantasma de Elena merodeando. Ella se quedó en la ciudad, alquilando un cuchitril en el Nervión, trabajando como recepcionista en un bar de tapas, un descenso dantesco para la reina destronada. Yo la vigilaba, no por piedad, sino para medir el terreno para el próximo golpe. La ira había evolucionado en mí, ya no era un fuego ciego, sino una brasa calculada, alimentada por terapias fallidas y botellas de vino solo. Carmen, mi abogada, se convirtió en algo más, una confidente, una amante ocasional en noches de tormenta. Estás jugando con fuego, Javier, me advertía, trazando mapas de mis cicatrices emocionales. La venganza que ensuma al vengador. Le respondía con besos, pero en el fondo sabía que tenía razón. Elena no era solo la villana, era mi espejo roto, reflejando las debilidades que papá me había inculcado, la sumisión, el silencio ante la injusticia. El conflicto se profundizó cuando descubrí su embarazo. Raúl me lo trajo en un sobremanila, ecografías robadas, citas en clínicas. El padre, un camarero del bar. Un tipo inestable llamado Miguel, con antecedentes por violencia doméstica. Elena, en su caída, buscaba salvación en un nido familiar. La idea me revolvió las tripas. ¿Un hijo, después de todo? Decidí que no merecía redención tan fácil. Planeé sabotearlo. No el bebé, eso cruzaría líneas que aún respetaba, sino la ilusión. Primero, el dinero. Retrase la restitución del juicio, apelando tecnicismos con Carmen. Elena desesperada. Vendió joyas de mamá, reliquias que yo le había regalado en cumpleaños olvidados. Cada pieza en la casa de empeños era un puñal en mi pecho, pero lo ignoraba. Luego, el social, filtré rumores en el barrio. Elena la traidora, ahora preñada de un matón. Amigas la abandonaron, familia la evitó. Ella me confrontó en la Plaza de España, bajo los azulejos que narran glorias pasadas. Para Javier, este niño no tiene culpa. Sus ojos, hinchados por hormonas y odio, me suplicaban. Dudé, por un segundo, recordando su mano en la mía durante el parto de mamá. No. Mamá no tuvo parto, era cáncer. Mentiras superpuestas. No pares tú primero. Le espeté. Devuélveme 10 años. Se fue llorando. Y yo me hundí en la culpa.
bebiendo en un tablao flamenco donde guitarras lloraban mis pecados. Allí conocí a Isabel, una bailaora con ojos de gitana y un pasado de abusos. La familia es veneno, me dijo, mientras sus tacones clavaban el escenario. Hablamos horas, ella vio mi fractura. Venga, pero no te pierdas en ella. Por primera vez, consideré parar. Pero Elena no lo hizo. Ella contraatacó con lo bajo, acusaciones falsas de acoso. Papeles en la policía, alegando que yo la seguía. La amenazaba. Investigación abrió. Y la bodega sufrió, proveedores huyeron. Prensa sensacionalista olfateó sangre. Hermanos en guerra por herencia mortal. Me defendí con pruebas, cámaras de seguridad, coartadas. Pero el daño estaba hecho. Carmen me salvó. Pero perdí amigos. Reputación. La rabia volvió, más afilada. Si juegas sucio. Yo también, juré. El clímax se gestó en una feria de abril. La feria de abril, cuando Sevilla se viste de lunares y olvida pecados en vino y baile. Elena, con barriga incipiente, apareció en el Real, colgada del brazo de Miguel. Yo estaba allí, con Isabel, fingiendo normalidad. Nuestras miradas se cruzaron en el bullicio, odio puro. Esa noche, Miguel me acorraló en un callejón detrás de las casetas. Deja a mi mujer en paz, cabrón. Pelea sucia, puños, sangre en el empedrado. Gané, pero con costillas magulladas. Elena vio, gritó, pero no intervino. Al día siguiente, retractó las acusaciones miedo, o cálculo. La tregua falsa duró poco. Raúl descubrió más, Miguel no era solo violento, traficaba drogas menores en el barrio. Usé eso. Anónimamente. Tip a la policía. Redada en el bar. Arresto de Miguel. Elena sola, a punto de parir. Me llamó histérica, has matado mi futuro otra vez, ¿qué quieres? ¿Mi muerte? Silencio mío fue respuesta. Dio a luz sola en el hospital. Una niña a la que llamó Ana, por mamá. Visité, disfrazado de tío compasivo. La vi, diminuta en la cuna, y el hielo en mi corazón agrietó. ¿Puedo sostenerla? Pregunté. Elena, exhausta, asintió. En ese momento, la odié menos, la entendí. Ella también era víctima de papá, de expectativas aplastantes. Pero la venganza no perdona debilidades. Planeé el golpe final, una demanda de custodia. Alegando inestabilidad su historial. La ruina. Busqué quitarle a Ana. Carmen dudó, es cruel. Javier. Discutimos. Ella se fue, rompiendo lo nuestro. Solo. Procedí. Juicio en familia. Elena testificando. Voz rota. Contando su versión trauma del aborto. Presión de papá. Mi obsesión. Jurado dudó. Yo gané temporalmente custodia compartida, pero con supervisión estricta para ella. Elena se quebró. Intentó suicidio esa noche. Pastillas en el baño del cuchitril. La salvaron. Pero el daño psicológico era irreversible. En terapia obligatoria. Confesó más, Javier me odia porque soy lo que él nunca fue. Libre. Libre a costa mía. La visitaba en el psiquiátrico de la Carmona. Paredes blancas como tumbas. Perdóname, susurraba. No puedo, respondía. Pero la duda crecía. ¿Quién era el monstruo? El verano de 2025 llegó a Sevilla como una fiebre, con termómetros rompiendo los 40 grados y el aire cargado de promesas rotas. Ana tenía 3 meses. Un bulto de inocencia que compartíamos en visitas supervisadas en un centro familiar cerca de la maestranza. Cada vez que la tomaba en brazos, su olor a leche y talco me desarmaba. Era la redención que no merecía. El lazo que ataba mi venganza a la humanidad. Elena, liberada del psiquiátrico con medicación. Era un espectro, delgada. Ojos hundidos. Trabajando turnos dobles en una panadería para pagar deudas. Por Ana, decía.
con voz de quien ha masticado vidrio. Yo reconstruía la bodega, nuevos viñedos en las afueras, contratos frescos, un equipo leal. Isabel volvió, no como amante, sino como ancla. Paseábamos por el parque de María Luisa, planeando un futuro sin sombras. Suelta el pasado, Javier. Me urgía. Intentaba, pero Elena era un pulso constante. Descubrí su plan, reunía pruebas contra mí. Grabaciones de mis confesiones a Raúl, emails a Carmen. Querían revertir la custodia, alegando mi inestabilidad vengativa. El pánico me invadió, perder a Ana sería mi fin. Contraataqué con sutileza. Hackeé su teléfono Raúl, siempre Raúl, y encontré mensajes con un periodista de El País. Exclusiva, el hermano tirano que destruyó a su familia. La filtré primero, anónimamente. Envié su borrador a competidores, ridiculizándolo. El artículo salió torcido, pintándola como chismosa. Su credibilidad se evaporó, el periodista la vetó. Elena colapsó en una visita, todo lo que tocas se pudre. ¿Por qué no me matas de una vez? Sus palabras me helaron. Porque la muerte es misericordia, la vida en ruinas, justicia. El conflicto se ramificó al ámbito social. La alta sociedad sevillana, que una vez brindó por los hermanos Viñas, ahora cuchicheaba en cócteles. Yo era el héroe restaurador, ella, la villana caída. Un tío nuestro, el tío Paco, mediador empedernido, convocó una reunión en su finca en Itálica. Basta de sangre, gruñó. Elena llegó con Ana en brazos, yo con Isabel de apoyo. Horas de gritos, ella acusándome de orquestar su aborto años atrás mentira. Pero dolía, yo exponiendo sus desvíos con documentos. Paco propuso paz, custodia compartida plena. Dinero para ella. Olvido mutuo. Dudé. Isabel apretó mi mano, es lo correcto. Firme, con el estómago en nudos. Elena sonrió. Victoria pírrica. Pero esa noche, solo en la bodega, revisé backups de Raúl. Encontré el twist, no era solo traición suya. Papá había orquestado parte deudas ficticias para proteger la herencia de impuestos, involucrando a Elena como testaferro. Cartas suyas, hija. Hazlo por mí, Javier nunca lo sabrá. Mi mundo se tambaleó. Papá, el patriarca intocable, la rabia se redirigió contra un muerto, contra mí mismo por cegar. Confronté a Elena al día siguiente, en el parque. ¿Sabías que papá estaba metido? Ella palideció. Sí, pero lo hice por lealtad a él. Tú eras el estorbo. Pelea verbal feroz, lágrimas, maldiciones. Ana lloró en el carrito. Míranos, dije. Hemos destruido lo único puro. Ella asintió, rota. Por primera vez, hablamos como hermanos del cáncer de mamá, de cómo papá nos pitó uno contra el otro. Hice las paces parciales, devolví dinero extra. La incluí en la bodega como consultora. Pero la paz era ilusión. El clímax se cernía. Una noche de tormenta. Elena me llamó, ven, Javier. Ana está enferma. Corrí al cuchitril. Encontré al bebé con fiebre alta. Elena histérica. Hospital, meningitis infantil. Grave. Horas en la sala de espera. Nosotros dos, unidos en terror. No la pierdas, sollocé. Ella me abrazó, perdóname todo. La fiebre bajó, Ana salvada. En esa vigilia, confesamos verdades enterradas, su aborto fue por presión de papá, temiendo manchar el legado, mis venganzas, por un vacío que solo ella podía llenar. Salimos cambiados, o eso creí. Isabel notó, estás suave. Sonreí, pero la semilla de duda persistía. Otoño pintó Sevilla de ocres y rojos, como si la ciudad sangrara por mis pecados acumulados. La bodega florecía, cosecha récord, premios en ferias de Logroño. Elena trabajaba a mi lado. En roles menores, contabilidad básica,
Su presencia un recordatorio punzante de frágil reconciliación. Ana crecía, una niña de ojos como mamá, alternando casas. Yo, con Isabel planeando boda en la primavera. Casi creí en finales felices. Pero el pasado es un lobo, aúlla cuando duerme. El detonante fue una auditoría fiscal sorpresa. Hacienda. Alertada por tips anónimos, sospeché de ex aliados de Elena. Desenterró irregularidades antiguas, los favores de papá. Multas millonarias amenazaban la bodega. Elena y yo nos reunimos en la oficina, bajo lamparitas de aceite que parpadeaban como mentiras. Es tu culpa, me espetó. Tus demandas atrajeron atención. La tuya, con tus desvíos, contraataque. Pelea escaló, papeles volando. Ana en la guardería ajena al huracán. Isabel me dio, uníos o perdéis todo. Lo intentamos, reuniones con contables. Noches en vela falsificando no, corrigiendo Belensis. Pero la tensión fermentaba. Una noche, borrachos de estrés, Elena y yo revivimos viejos rencores en la sala de barricas. Siempre fuiste su favorito. Lloré. Y tú, el mártir, replicó ella. Beso equivocado, no pasión, sino desesperación. Culpa inmediata. Lo paramos. Horrorizados. Nunca más, juramos. Pero el daño, Isabel lo intuyó. Distancia creció. El clímax estalló en Navidad, en la casa familiar. Fiesta con parientes. Luces titilando en el árbol que mamá adoraba. Elena trajo a Ana. Yo a Isabel. Tensión palpable. Durante la cena, un tío ebrio soltó, escuché que papá falsificó todo por Elena. Silencio. Elena palideció. Yo exploté. ¿Lo sabías todo el tiempo? Confesión pública. Como karma, ella admitió, delante de todos, que encubrió a papá por amor filial, pero que mi venganza la había liberado. Te odio por hacerme ver la verdad, gritó. Caos, platos rotos. Ana llorando. Isabel huyó, gritando monstruos. Elena corrió tras ella, yo, paralizado. Vi el twist final. Raúl llamó, Javier. Hay más. Papá no era el cerebro. Elena lo manipuló desde joven deudas ficticias para controlarte a ti. Pruebas, diarios de papá. Garabateados de remordimientos. Ella no era víctima, era la arquitecta. Usando su fragilidad como arma. El mundo se derrumbó. Corrí a la calle. Lluvia azotando. Gritando al cielo sevillano. Encontré a Elena en el puente de Triana. Ana en brazos. Isabel enfrente. Confrontación épica, tú lo planeaste todo. El cáncer. Las herencias. ¿Mi ruina? Ella rió. Amarga, sí. Javier. Para sobrevivir a su favoritismo. Pero te amo, hermano. Eso es lo que duele. Golpeé no físicamente, sino con palabras, tu confesión te condena. Llamé policía, cargos pendientes por fraude agravado, basados en diarios. Elena arrestada. Ana a mí temporalmente. La noche fue abismo, Isabel se fue para siempre. No puedo amar un vacío. Solo con Ana. Juré protegerla de nuestro veneno. Invierno de 2025 envolvió Sevilla en un manto de frío inusual, como si el Guadalquivir se hubiera congelado en solidaridad con mi alma fracturada. Elena en prisión preventiva en la cárcel de Aljarafe, esperando juicio por fraude y manipulación. Yo criaba a Ana solo, en la casa que ahora parecía un mausoleo de ecos familiares. La bodega sobrevivió la auditoría con cesiones dolorosas, pero intacta. Pero mi espíritu estaba en ruinas, insomnio. Terapia con un psicólogo en el centro que me diseccionaba como una uva madura. Las visitas a Elena eran rituales de expiación. Tras barrotes, su rostro demacrado, pero ojos aún fieros. Ana pregunta por ti, le decía, mostrando fotos. Ella tocaba el vidrio, dile que mamá vuelve pronto. Mentira piadosa, el juicio la hundiría. Testifique en su contra.
Voz temblorosa, me robó la vida. Pero peor, me robó la fe en la familia. Jurado la condenó 8 años. Más restitución. Lágrimas suyas al salir. Mías al entrar, híbrido de alivio y duelo. Hice las paces con fantasmas. Visité la tumba de papá. Vertí vino en la tierra, perdóname por odiarte. Mamá, en espíritu, me susurraba perdón. Isabel reapareció. No como amante, sino amiga, la venganza te liberó. Javier. Ahora vive. Bodas pospuestas, pero amor renacido. Lento. Ana creció. A los 2 años. Balbuceaba tío ja pronto papá. En secreto. Elena salió en condicional a los 5. Cambiada, trabajó en viñedos ajenos. Terapia grupal. Reconciliación tentativa, cenas con Ana. Risas forzadas. Lo siento, dijo una noche. Yo también, respondí. No borraba cicatrices, pero cicatrizaba. La venganza terminó no en muerte, sino en supervivencia. Sevilla fluye. Como su río, yo, con Ana en brazos, caminé hacia el puente de Triana al atardecer. El sol se hundía, rojo como vino derramado. Somos sangre, susurré al viento. Y por primera vez, lo creí sin veneno. Epílogo, años después. La bodega Viñas del Sur prospera, con Elena como socia silenciosa. Ana sabe la verdad a medias, tus tíos se pelearon, pero se quisieron siempre. Yo, con Isabel, en una vida reconstruida, sé que la traición forja, no rompe. Pero en noches de tormenta, aún oigo su confesión, eco de lo que fuimos y de lo que pagamos.